Horas madihamuna amanami dohot inanami. Iarenuan singkat dihita di managoton, ima bab 12, songon sari suku-sukun. Bodo disaku mabain magu hanguluan seliling-liling na naung adong diau. Ra adong do namar pikir. Tumpen ang persia tu Yesus Kristus, iko dijaga halaki do hangulua seliling-liling na naung adong dihalaki. Hape, matadana na sudah tusina sila do pe ahala patan ni dosa na sati kos na mangihut to bibeli gudang halak ras ndiko dia muspe tong do songoni persea yang godo sai ima perniulau na zukat manang perniulau na jahat alani dangotik halak mandok yang gohalaki akajol mana berjudo ala semamunu dang mabain hasit ni roha tuak karuhan nasing dang manako manang dang mangulahon pangalakupon didok rohana sida yang godosa ima hajukaton tuhalak nasing padapat songonon boydo ni makluman ala songonon do memang padapat ni jolma di pertibiot taringon tu dosa ala nido pertibion patupahon panguhuman hola tuaka perniulan nama nahiti manang na mangarugi akahalak nasing. Mangihuton aturan ni uhum di pertibion gudangan sian hita dan mangulahun hajahaton. Persia doau gudang dosian hita na so diuhumi pengadilan songon nang mangulahun hajahaton. Ada tuk pesongon ni sotung lupa hita. Nabadia si tutudo yang gotu hatai. Suat-suat na pe tumibodo sian suat-suatnya kajolma. Dang holan muruk debata molo taulahon na jahat. Aletong do muruk debata mol so taulahon akan naringgan na patut ulahon otta. Jakob obat at 10 mandok atong naboto mabayan naringgan gabedang diulahon nomor dosa ma ibana disi. Tudusan na di Sadat Salonika 5 ayat 17 pemandok songonon. Unang masyadi hamu martangiyang. Do tatan asing ikotong-tong do hita martangiyang. Molso totong hita martangiyang nung mardosa be. Sudah do hita maboto patik ni debata palimahoni. Ima naman dok iko pasangapota naturasta. Tersurat doi di 2 Musa 20 ayat 12. Ay malu magarup tiki dang tapasangap naturasta gabi merdosa dohita. Hia dohamu akadamang dainang bersikap kasar muruk manandang sabar tunaturas munabe. Malutabo tak kasala patan di dosa manghutup bibeli dang benyan gijang rohatta jala dang tubuh beri pikratta ima namadok nabuhi hita mapertahaton hanguluan saliling-liling na nongarong dihita marhite-hite na sumangulahud dosa be iko ningotot tado yang gode bata mamereng dang songon salak polisi manang dah songon sahalak hakim na saya holan na mamereng hajaton na terbukti. Di bareng debatado pikiran na adong di simajujungta. Hagigiot di matata. Pergabusotta di pagkatayon nang pe hatatay labog begiyon. Hagijangon ni rohatta dohot hajahaton na suniida na taulahon di inganan na buni marsada-sada. Diduk Jesus do di Matius 5 ayat 20 songonon. Alehudok madok tuhamu. Manang isi na mamereng baru-baru huhut marsakap di rohana nung saut dilakup di bagasan rohana. Maludosa do sudi songonon di rohani Tuhan. Buha musema boy hita mapertahaton
hanguluan saling-liling na nangarong dihita, dohodang mangulahod do sabi. Apostol Paulus sendiri, tung takas do manggobarhon para lawan tudo say. Roma 7 ayat 15 rode 27 songonon madok. Adang hutulupi nahubaheni alai wagigihon idohu ula dada nahu ulai walomohon alai yahu ula nasohina lomohon ni rohaku na manulupi maau dihinadenggan ni patiki asa dada au na mangulahosa tungdo sa ido na manginganiau ada huboto do dang adong naringgan maringana di bagasan au madok di bagasan pamatakku ya gioton dapat donya diau ala dang dapat anggopat pahon naringgan ala dadahu ula naringgan na penaragiot ni rohaku narwai nasuha lumohon iduhu ula ala molohu ula nasuhin lumohon ni rohaku dang apala au na mangula dosa itahe na maringanan di bagasan audo asa cipangau songon aturan narwa do dapat diau nang pedi pangidoro haku mangulahon nadinggan ala di hala sejolma perbagasan na diawi do patik ni debata na adong diawi ala huida do patik na asing di bagasan akaruas ni pamatakku na marmusu do dohot patik na di bagasan rohaku gabi patuduk ko nau tugonggoman ni patik ni dosa na di bagasan ruas ni pamatakku Oma na dihilala akahala Kristen na jujur songon iba na marsigogo mangalo dosa ingot ma alehamu amang inang yatajalo pehanguluas saliling nililing nai holan ala asi dot holong nerohani debatado ima holan ala ni ulau na sudenggan na pinatupan ni si palua na sokali ima Jesus Kristus edang buhi taman dapat hanguluan saliring nililing na manang mapertahaton hanguluan saliring nililing na yang goholan ala ni usaha tasabing oh marjia mahape jolma perdosa hata naulina boy pepotta ima usaha manang perniulan ni jolma dang adong perdomuan na Tuhan nguluan saliling nililing na mau lihat madi hamu damang dainang sialan nang dibagi hamu renungan singkat di manugoton sape tunapajuppa hitamu si marsugot mau lihat